Ya, Kak, Kak, dadah dulu, Kak. Kamu ke mana, Kak? Mau sekolah. Dak live di YouTube. Ayo, Kak, kita sekarang sekolah. Kakak nanti dia mau bikin single nih. Ya, Kak, single apanya keduanya ya? Ntar mau lagu nasional dia. Kita berangkat sekolah dulu. Bareng kakak nih. Dadah dulu, Kak. Teman-temannya. Doain ya. Biar pintar sekolahnya. Sekarang kelas berapa? Kelas 1 ya. Siapalah subscribernya? Kita berangkat. Sapa-sapalah alun. Kakak-kakak, teman-teman semua gitu. Mau berangkat sekolah dulu. Bapak juga mau ngeluarin lagu nih, lagu nasional nih. Jajannya sekolah berapa? Oh, 5.000. Habis nggak? Oh, iya. Dia pakai baju olahraga. Nih, kita udah mau nyampe di sekolahnya nih. Nih, sekolah kakak nih. Tuh, banyak jajan-jajan. Tuh, pak satpamnya. Tuh, sekolahnya tuh banyak temen-temennya kakak tuh. Tuh. Ya. Tuh. Dia mau salim dulu. Dadah dulu lah, teman subscribernya. Nah. Dadah lagi. Kita udah selesai nganterin kakak sekolah. Oh, sekolahnya tuh. Tuh. Dia ntar mau ngeluarin single dia. Kita balik pasar lagi. Tuh, diantarin juga sama mama-mamanya, tuh, pak satpamnya. Kita balik lagi ke pasar. Soalnya tadi lagi banyak barang. Banyak buah-buahan. Soal dari kemarin malam. Kita mau nyanyi-nyanyi, nyanyi di studio dan Kegiatan sehari-hari. Kalah lah tiap hari. Yakin muka. Tadi ke Jogja. Tadi udah siang ya, dan mau sarapan, sarapan makan. Ini nasi Padang. Nasi Padang ini. Iya. aja, Pei. Dagang ni. Balotelli. Ada rendang, ayam. Ntar kita dah beli tu, dah lontong juga tu. Lontong Padang. Murah, ada pakai 12.000 tu. Ada sop daging. Kita kembali lagi. Toko. Ntar lah kita syuting lagi, vakum. Nggak ada cerita vakum lah gitu mah. Badan dah gemuk nih. Oi. Alah. Tasapu dulu lah. Ini sehari-hari lah kita di pasar. Pagi, siang, malam kita bikin musik. Inilah keadaan. No, ka ituan. Sekolah di nol. Kita sapu dulu lah. Biar bersih. Biar rapi. Halo, teman-teman semua. Subscriber-subscriberku tercinta. Gimana kabarnya semuanya, sehat? Kalau udah makan pagi nih, makan pagi. Komen lah, komen. Udah makan belum? Bangun tadi kesiangan juga. Nonton Barca sama nonton Barcelona tadi. Bu Aji. Harus bersih, harus rapi. Kita tuh harus rapi, bersih. Inilah yang kita jual. Bulan tuh. Jual-jual blus, gamis, semuanya. Jualan online juga sih. Baju anak nih, baju anak. Bah? Buak. Cek kuah, kuah. Sikit lah banyak. Ha. Dalam poteh aja deh lah. Teh, ha, ha. Yo bakilek deh, pado patuang patang. Mancak patang baru kini di Majon. Yo. Assalamualaikum. Selamat bergabung, sanak saudara-saudaraku semua, subscriberku tercinta. Makasih, Kak. Ah, lai ko, ah, lai ko. Jadi, video mana, lai? Dak laku ni, Pit, tu. Ini dak laku. Dak masuk tu. Nampak je posting ko. Dak, dak masuk tu. Bola. Dak laku tu, dak main tu. Jangan sampo-sampo je, lai. Dapat kawan lah, lai. Itu baper namanya lah. Baper namanya tu. Dak kawa masuak video laku tu samo bos, bos Nipit. Kau masuak video, no way. Main tu. Urang masuak ka video tu bangga ko sok-sok tu bagai. Enggak. Sok-sok kepedean tu bagai. Wuh. Bantuak-bantuak kambiang eh. Jangan ngejek lah. Ya, subscriberku semua tu. Orang dimasukin ke video sok-sok cakep lagi. Sok-sok cakep. Kalau kau nak kamu sok-sok cakep. Itu namanya sok-sok cakep itu. Orang masuk video itu mah harus pede gini loh, oi. Eh. Orang bilangin baper nih itu. Nih manusia baper satu nih. Oh, dia lagi asik main handphone. Tapi sebenarnya dia baik sih. Hatinya baik ini. Tuh. Baik ya, sebaik ya. Sebaik batu. Tapi Bang John balian lampu itu. Etong barabuah beko tingga masang lai. Ko pakai lampu gagah Bang John. Ya. Tu tapijak dek patang. Tu. Lelu, Roy. Pijak deh. Lap lah. Pakai aia. Kok jadi kau, Ya. Kok kau ikut ke meja anu tu kan? Celawa lah. Kawan tak kena. Kau dah pakai lah? Hah? Kau? Eh, di sana. Tu, Bang. Tentang teteh. Oh, kosong rumah. Banyak kosong ni. Kau si, apa tu, si kau? Kau tu sinan kan? Di lampu gagah, tagih. Caliak lah lampu lah awak tuka se sikolah. Ha. Lampu ateh panjang patang. Ha. Manganyo lah. Iyo. Ha. Dak basi lemak dah lai. Oh, yang banyak patang panjang ya. Tapi beda lampu itu. Iyo, agak galok kok. Ambiak nama Pak Jilil aja, jalan kalau ada ampek tigo lo aja lah lo. Alah, alah, dak baa doh. Beda mana, Cik, ah? Dak baa doh. Nah, nah, nah. Oh, tarang lo ka di Bang John lai. Ah, dia kalau berkilik lo, eh. Itu aja, atau di luar sana tu aja sesuai lampu itu. Lai lo lampu kuniang. Lampu kuniang patang, buruak baju deh. Oh, tu kan tak, oh. Kuniang tu, Cik, tu ah. Ah, tu campak nah lah tu. Ah, awak ko ado apo ya, lampu ya? Ko lampu ya? Iya. Kuniang tu ancak tu. Ancak-ancak jo kerja si Putra. Cari Ririn. Lap lu. Oke lah, nanti kita sambung lagi, nanti kita live lagi di, kita nyanyi-nyanyi lah nanti di studio ya. Ditunggu ya. Kita nyanyi-nyanyi enak ntar. Itu lagu dangdut tuh baru keluar tuh. Ku terima walau berpandang hina. Judulnya Cinta Tak Cinta, Cinta Tak Direstui, Cinta Tak Direstui. Hanya punya cinta. Ah, itu lagu. Ditunggu ya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sarapan dulu lah, udah siang. Kok di YouTube?